dalam nuansa Minang yang pernah dipopulerkan oleh ya sudah almarhum sekarang ya Asben. Ya Jus. Dengan judul Tapaga Karambia Condong. Palagang bukit sabi dia wak rumput di urang pautu bana batin torumi dari muka lape kabulakan yo bedo sabana bedo akianyo malape hao yo rumi sabana rumi lah denai manyabi kapanku dokal lagang buki sabi dia wak rumput di urang pautu bana batin torumi dari muka lape kabulakan. Kok tahu denai baitu haram ka denai iyo kan denai tapaga karambia condong babuah labe kapara urang yo kadorong yo denai kadorong patianyo denai nanya kurang tarik yoi rasonyo raso kayo dan pandangnya galak duo manggilo mati manggilo dan pandangnya galak duo manggilo mati manggilo bibia iyo bibia rasonyo yo tapi kawan mumbang den sangko karambia ironyo malape anan ironyo malape angan pacingko si burung cabang gantiangan indah kaputui batang doa codeng gantang lakuru. Itulah lagu yang pertama, mudah-mudahan Anda terhibur hendaknya. Dan untuk selanjutnya mudah-mudahan Bapak Ibu bisa makan enak sambil memberikan doa restu kepada kedua mempelai. Kembali kepada pembawa acara.